Amreng Small Hydroelectric Project kapangniji pen kanghokdunji atum kethur. Non kesung pon adim along langteng longle along kaprek katerekji aphan kapachini. Langlongdang Kramsa Assamese LP School kopi apotsi osomar atum theklongvedet. Lumbajong Development Block asahem athengno along Somindar Barmon arani pachetongdun pen thengpi aklim ke-e asai dengpon. Kardom, kadokave KAT News kelang rat don aphan tame, tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Amreng aroi lapen Am-i aroi kachetok aber along 21 megawatt Amreng Small Hydroelectric Project mate Merihing akor kapangniji aphan NEEPCO atum pen adim aklong pangthek ponbom tanglo. Non amat kachinidun ateng ke labangso Merihing akor mate hydroelectric project kapangni ponji puke Amreng aroi pen Am-i aroi kachetok aber chot pusi chethan ponlo. Lasi ladak jongsi hydroelectric project pangni ponvekji pulote Mokindur, Amtu Kapam, Amlet lapen Bichelong heihui arong lapen school amokha ke lang inglum pon lapu. Lapen kiling longle arat atum kiling arnam aphan adan adi thokver isi arnam athan mate anglong ta inglum chokpo. Labangso arnam mate arnam anglong non puan ta theng han anta chori damde. Lapuansi rat atum kroi ponlo. Lasi hydroelectric project pangni lote arnam anglong inglum chokpo. Lasi ajat pen non sita laso asai keklem chingtonvek nangji pusi aron barim kekroi arat atum lamthe chepaklangpo. Arnam anglong jongsi inglum chokte pirthe kethur mate pirthe ingthakso ason ta nangdokok ta thek pusi rat atum pen ningje. Lasi rat kaningje alamthe arjupon ik sinang. Arong asar abang. Pini ladak la social media atum dak kevang nang, lake nelitum ha, arong asar bade la Amtu Amlet arong asar si nelitum chehanglo. Athema hang nangkok ya thike ladak Amreng aroi along isi project do. Laso project apharman la, laso project along jongsi lang nangtengcheklo pulote ladak ketok hambang adoan do. Laso adoan along abangke nelitum kiling alongri isi pensi dak ketok hambang tiki bongkre si nangchak tiga adim lo. Lapusi nelitum hang nangkoklo. Lasi nelitum la project a department a company aphan sita ne choningrilo lapen council asor aphan nelitum ahin pen choningrilo. Lang nangtengcheklo pulote laso adoan ke terek aterek longle. Katereklo pulote pamu alang kethan asonsi tiki bongkre nangklangpo. Tiki bongkre jongsi nangklanglo pulote nelitum kaphere kiling aron si si nelitum bang phone nangkokpo. Laban de alangtum ke Amtu Amlet Mokindur arong arat ke longle phelang ta avedet. Ta longle phelang kadokave ta avedetpo, nelitum ke chuta mobile lo du athai ta avedetpo apotsi. Pini nelitum social media aphan chehanglo, pini la social media kelang atum anta sinane nangcherapdunji aphan choningrilo lapen council CEM, EM atum aphan sita neli ahin pen nangchoningrilo. Laso a electric project nangkevanve, nangkevanvedetji. Mate dak lang nangtengkedetji, nangpeteng longledetji aphan abangke council atum aphan sita nelitum ahin pen choningrilo. Lasi nelitum abangke pini ko-an nelitum kadokave la Amtu Amlet Mokindur asor pen chelang pensi la ketok hambang doan along vangnon adim si nelitum vang nangkoklo. Lasi nelitum abangke, lasi neli lamthe langsi nangkoklo. Oke, la, along lo mane laso alongsi panhok dari putar lake pirthe alongsi kedo kethak abang ingthak sung thak jang abang dokok. Mat ladak sonti sonbon, matan abang, kenalo hambang sarpo lo, sonti sonbon abang neli si thekedet ta odo nangkoklo, kurusar neli lo. Pen abong pen saki kirim abang lo. Konat malom lo lang teng ke? Kechelong keto tha. Acha. Dak jong lo, ma dak le teng lo, dak kanglumpo. Ama lake aja bidi pen ta along prek pon nang puke ot longle tahai. Acha. Labangso kanglumji konat pen konat an do? Laso estimate abang neli pan chinidunde, sir. Sir, ladak malom ha, aphrang avar kanglum thai bo di. Kanglum si ong pu la Amtu Amlet an nanglumdetpo lake. Nang putha, ladak kopi adim lo ho? Kopi aroi lo lahini? Ladak abangke langroi abangke Am-i pen Amreng ketok per adim lo. Oi. Lapen dak ketok ambang sonti sonbon adovan pulo. Aphrang kechengsi abangke Am-i pen Amreng ketok anu Karlong si dovan kebi. Kiling Ronghang chetongpet pensi hadak do-an senglo. Pen ma ai Kiling Ronghang Sanda Chirung pen vo phak aphai chok thailo. Pulote Barla Cholang angbong bicheng biri do pulote avo thi-er aphak thi-er ta arkli longlelo. Pu Kiling Angpong chadi chetong den Dongkhang athu van den na. Lasonsi cheparailo, habe atum ma vanlo. Ma kevan Teron Kiling asor. Teron Mekthom pusi pu laso Teron asor si va. Non nangtum kopilo kepupo labangso Mirihing apharman lang ketengji lapen dak inglumlapji? Lasi vanlo. Ma laso dovan keterek. Kaino ahormu bangsi neli than paphrang lang. Laso dovan keterek pen ali ke pijong holo. Dak Kiling alongri ke bongkru aja kelang non nangklanglo. Monit aphansi bongkru chot thailo. Socheng constituency keparlo Chinthong block angkang kedo Langlongdang Kramsa Assamese LP School along lo kethan ahok kave abirta ke kedamtang 2022 aningkan ta KAT News along paklangponlo. Sonthotsi pining lethot ta labangso school along kacharli atomon me parpe. Laso ajok kedamtang Gunotsav angthek sitame si angdengsi kelongdun chot abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Lahenlo Langlongdang Kramsa Assamese LP School. Osomar api apo atum pen kethan ningkan hini kethom toidundet aphi sitame methang amen chetok thekthe pura ningduk chepaklang. Bai kep anta ahut pen do, nahole bai nerkep. La-an abang ke osomar inghongpo ke, bai sirkep an abang ke inghong tha pudunpo ke, kroi thuthedet lo ke jo, bang apor pen nai osomar ke. Inghong tha neli bang pudunpo. Asar ni vangvelo bon, an vangve ke pupo ke damruk. Neli athan than bomlo ke me. Lo kethan ke kosonson lo nanglitum ning sam ingsamse? Kethan, pine ho, ningkan hini thom la neli osomar the-olo, ningkan hini thom lo dak pidun seta non anta amen chetok thek avedet le masa. Kethan ahok he pulo ne mate osomar tong kelulo ne. Ladak jongsi kontin. School kethan kecheng ke baji ko-an pen lo? Baji kep ta ahut pen do, baji kre-isi ahut ta do. Non an vangvelang asar padap ta school do. Anke nanglitum si non apor chinilo ke ante. As pulo. Anke ili ta adak hem ke nelitum ke dukdet arat pen mate. Osomar aphan ta lo chetoi ning, ehem methang akam ta cheklem ning ke apor pen than thepun te thekthe. Laso na puan na neli ningje thek. Pherangke pen ingdeng phli kacharli inut a-oso aphan arnivang kacharli akitap pajongsi paporhilo. Thekthe pusi nangkethak. Porhi tha to. হাতী আৰু কুকুৰ। হাতী আৰু কুকুৰ। Apor pen ma sar kevang vang mane atum inghong nang-o ma? Inghong nang-o, ahut pen ahut vangvedet. Kopi apotsi bangso school along kacharli osomar atum ko-ansi kethek nangji ateng ledundedet pura karju ahut SMC ameiphu lapen thanbang Dhansing Enghi atum pen lamthe chepaklangpon. Problem neli school six grade kelongdunlok ajoine abangke isi alam abang pudam pulote neli single teacher ta isi a-problem dokoklo. Lapen ahok ahak abangke kedamtang itum Diphu CM program hotel ahoi alam penang an teacher atum CM aphan problem chethanlo je single teacher lapen isi alam abangke special duty dokok. Lata isi number one isi abangke kus nelitum choningridunlo CM sir aphan. Diphu la stadium abang chotini chudelo. Si nelitum aphan nanghanglo. Lasi nelitum single teacher atum aphan ke BLO ta nangplong-oi pu chipulo. Lata isonlo. Ison abangke ahok ahak abangke dak neli school abangke area ta bihek. Lapen student abangke ahok ahak neli guardian atum ta do. Lasi school along pen hem kedam parents atum laso kosonsi ke kacharli nangji ma, kosonsi sar nangthan ma, laso direction abang hem abang latum chipipe pen chethanthe. Lapen ahok ahak abangke dak ke June, July. May, June pen ke ahok student komlo. Alamthe abang ke sai chitiki arat lo amat, totally dak ke student amat ta total present ave. Si Gunotsav kevang ahut abang alam abang si neli thanpo. Gunotsav vangve aphrang aphrang sitame amastor abang ke ahok lo, inutvet amonit BLO ta do, lapen ke koko dak teachers pahini do. Lasi halaso ahut puri lok pote class abang det ahut do, lapen ke sodet un ta do. Si lapen ahem akam ari akam kopine kebeng kephan son do, ahut pen son do. Amatsi Gunotsav abang ta nelitum chetheklonglo, neli mata school ahem abang lo si dodunverlo. Amatsi kethekthe ke nangkok ma, alamthe abang lasonlo. Rong a-school pu amat ahokpet pen guardian atum ta school toite, toite alamthe abang ke lasonlo. School nangtoidunpo. Aning vita master ko-an ma kethanthe, sitame alangtum ta isi aron ateng pen phulole. Aning kangthim musomar dun ahok pedampo. Anpar abang alu pachilai aphan kavelo, neli masi tirai phru ver titilo. Vosik niphai pho arni pirthe adang angkangpi along World Environment Day mate Somindar Varmon arni pachetongdunsi Manja Press Club pen Lumbajong Block saiphu klembang atum pen chelangsi thengpi aklimso ke-e asai kedengpon abirta nangle. Bangso asai kedengpon along jasemet pet kapaterpipon lake Manja Press Club lapen Lumbajong Development Block atum pen. Lasonsi kereng-et apirthe Somindar adang Varmon kelong pen Lirsengsang alir alon kechamsap kedo kemesenji aphansi Manja Press Club meiphu Mongol Sing Ingti lapen Lumbajong Development Block mate BDO Rita Milikpi atum thengpi aklim ke-e pangchengpo. Bangso along ardi mate kachetongdun Manja Press Club kongchunbang Joysing Senar, dunmeiphu Indrajit Teron, Amir Bey, klembangphu Abraham Tisso, anparta klembangphu bangphi do-an, sonsi Lumbajong Block ahin pen sitame AE Manik Tisso, GS Gram Sevika pen danglok, sai hembangphu do-an, BLCC Chairperson Mitali Beypi, anparta Dhansiri VDC Chairman atum chetongdunsi jaimek ateng pen thengpi aklimso ke-e asai pachun. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe arjupon-ik sinang. Ya, det angkangpi 5th June pini halo celebration arni lo, pasi nelitum ta kachetongdunsi ladak Manja Block pen nelitum Manja Press Club nelitum hini labangso chingrumsi pini labangso plantation program dengponlo. Lasi labangso Environment Day kopi pusi nelitum 5th June katalan pon nangkok ma putangte nelitum thengpi thengphrang aphan kepajok labangso arni lo. Lasi ilitum kopi pusi thengpi thengphrang pajok nangkok ma putangte ilitum la thengpi thengphrang si ave pute ilitum climate mokha mas kame ilitum si kenu ason dokokji. Pima putangte tomon pirthe ilitum oxygen kelong ke lake thengpi thengphrang pensi long. Lapen ilitum thengpi ke, labangso thengpi ke kopi pusi e nangkok lapen kopi pusi inghon nangkok. Labangso thengpi along pensi ilitum langso langmek longji lapen ke arlong, lapen ke kopine sangti lahai kopi pusi ilitum pajok nangkok. Ilitum pajok nangkok athe abangke lahai pensi itum langso langmek langchor longji. Lasi ilitum lapuson ilitum jongsi thengpi thengphrang aphan pajokje pulo tangte ilitum kevangji apor ke ilitum aphan akesung thetanji. Pima pute memen tomon langno kevang sitame kesangji ke konatlo pute aphrangsi alanglitum denglang la thengpi thengphrang atumsi ingsiplang. Lasi ilitum aphan tomon keme nanglolang. Jo lapu-an ilitum aphan pirthe aso monit aso atum an nangchinghon. Lumbajong Block along nangtum Press Club pen Manja Press Club pen itum collaborate pensi itum klem long rapet apot ning arong lo. Lasi itum athepi ke lapu helo itum tame arjulonglo World Environment pulote Save Trees, Save Life pu dei. Lasi mo pen het tame itum a president tame thanlo je thengpi arong ke ko-ansi non loke itum aphan ke kenangsot ma. Athema non pirthe hala global warming pusitame itum arjulonglo lahai ke kopi apotlo. Lake itum thengpi aphan bata thengphrang la natural aphan itum kachinghon ta kenangsot. itum jongsi inghon ponpelo pulo tangte lang along pusitame itum plastic kevar setame lapusonsi bibhinno akene ok ajat setame hithi ta dolo, lang a-pollution ta dolo, lahai pen ta itum kaphrang ke kopiloma, heri monit chan-o-edet apotsi lang setame mesen. Non ke itum pi apotsi lang pajok ma, aphrang ke itum bihek ko mathalo lang ke thep un-e, lang ke ik un-e pusi matha. Setame non ke lapu kalidet, lapu-an a-threat lo kevang itum aphan. Je itum emethang abang kachinghon asonthotsi itum labangso apirthe itum kedobom adim setame itum chinghon nangji. Lake plastic waste tame itum vartaptedet nangji. Lang setame itum lapusonsi pali jamjedet nangji, itum non ke pilo lang ta preserve nangji. Athema lake sokpit pusitame dolo. Alang lahai ke sob itum la heri aphanlo, la pirthe kilirseng lapen kangsam dopji aphanlo lahai ta. Lasi neli alam abang mane pading dam-o-elo, athema chinilo pini World Environment Day pulote kopilo ma, pirthe adang ta itum kadokave ta chini, lapen ningkan ningkan ta itum lasonsi nangpalon bom pen vang bomlo. Tapi pini ning arong bisi ke ning arongpik ke nangtum Manja Press Club lapen itum block atum, lason itum department pen jongsi itum son kaching, mane pilo, kaita join pen itum ajat akam along program along pusitame itum cheklem rapetlo, klem pon rapetlo pulo tangte rong along setame itum pa block pen dopik lang awareness kepi pon nangji. Lasi haladak ta itum nangcherapdun nangji. Nilip MAC constituency keparlo Koilamati along BJP asorkar ningkan sirkep sorkar kachari papleng pen pachetongdunsi pini Vikas Tirtha Mahajana Sampark Abhiyan mate kachingthur asai kedeng along kelang kahumri amei kapadopon abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Vikas Tirtha Mahajana Sampark Abhiyan pen Koilamati Dengrum aroi along kedon RCC adolong lapen Koilamati 10 bedded hospital along kahumri padopon. Laso kahumri amei along BJP Nilip Mondol ameiphu Bapuram Teron pen kacharipon along Jana Sampark Abhiyan a convener Karbi Anglong District Amit Kemprai, Karbi Anglong District BJP Executive Member Robi Rongpi, BJP Nilip Mondol kongchunbang Relipson Teron, BJP Nilip Mondol Mohila Morcha kongchunbangpi Aroti Rongpipi, lapen ongdung BJP aphan kekroi arat atum chetongdun. Vikas Tirtha Mahajana Sampark Abhiyan aputhak alam klardak pen convener Amit Kemprai pensi lamthe jaipon. Alangli pen labangso amei kedengpon aputhak kaningjepon ke kachingthur asai konatsi kedeng ma, lapen keklem ketang asai konatsi kedo ma, lasi humri damlo. Lapen lake kadokave adim sitame kedam pachetangpon-etji pusi thanpon. Pini itum kevangpo, itum kachirolo. Lasi ahokpet alam lalo pini itum overall India sitame pini arnisi si labangso Vikas Tirth laso program itum dengponlo. Lake piloma pulote ilitum chiklo jon apharman 30 May tarik 30 May lapen ke June tarik 30 an. La motamti chiklo jon apharman nelitum labangso Tirth Jatra, Tirth laso program dengponlo. Lasi labangso kedeng aputhak ke lahenlo, ilitum methang homosti along sitame pi pisi development akam kedo, la kadokave akam sitame nelitum kelang kepangching lapen ke rat angno nelitum labangso keklem, nelitum ningkan sirkep, nelitum kachinghon Prime Minister Narendra Modi ningkan sirkep kechok pen pi akam si keklem labangso rat ahai kang along nelitum kevanji apotsi labangso program dengponlo. Lasi pini labangso program kedeng abang ke nelitum chehok tiklo, athe nelitum penang ajak keding pen ilitum kadokave ta theklonglo, Degrum adolong sitame itum kesung thektik. Lason thakthak si pini ilitum ningkan sirkep chokdetlo kehai Prime Minister Narendra Modi vang pen ilitum adolong sitame neli apharman mesen pen ilitum aphan vanpilo. Lapen ke lason thakthak si prekjam prekjam nanglitum kadokave ta arnivang si kedampo theklonglo, dolong sitame ko-an nelitum sengpon-etlo, tangponlo, lapen ke non keklemji aphan ta non longni already non dengpon-etlo, lasi non kevangji saidelo. Lason thakthak si prekjam prekjam chokpet kalilang tema, athe nelitum ningkan sirkep avelang BJP sorkar sitame unpiklo, pen klempiklo pusi nelitum ning chetheponlo. Lasi হৈ গ'ল। গোটেই ভাৰতবৰ্ষত এটা অভিযান চলি আছে, মহাজন সম্পৰ্ক অভিযান চলি আছে। এই মহাজন সম্পৰ্ক অভিযান কিহৰ কাৰণে চলি আছে? এইটো কাৰণ হৈ গ'ল আমাৰ বিশ্বত আটাইতকৈ famous prime minister, আমাৰ ভাৰতৰ honourable prime minister Narendra মোদীজী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বৰ চৰকাৰ 9 বছৰ কমপ্লিট হৈছে। যোৱা মাহ 30 তাৰিখ দিনাখন, মে' 30, সেই উপলক্ষে আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চেণ্ট্ৰেল, ৰাজ্যিক আৰু আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টে এটা আমাক দায়িত্ব দিছে। এই দায়িত্ব অনুসাৰে আমাক মহা জনসম্পৰ্ক অভিযান এক মাহ জুৰি প্ৰগ্ৰাম দিছে। সেই এক মাহ জুৰি প্ৰগ্ৰামৰ অন্তৰ্গত আমাৰ এটা বিকাশ তীৰ্থ বুলি আমাক এটা প্ৰগ্ৰাম দিছে। এই বিকাশ তীৰ্থ প্ৰগ্ৰাম হ'ল সকলো সমষ্টিত গৈ পেলাই ডেভেলপমেণ্টেল কামবিলাকক আমি গৈ পেলাই ভিজিট কৰিব লাগে। সঁচাকৈ কাম হৈছে নে নাই আমাক ভিজিট কৰি চাব দিছে। আমি সঁচাকৈ আনন্দিত আৰু সুখী যে আমি যিমান কাম আজি চাইছোঁ, 100% কামবিলাক ছাকচেছ হৈছে আৰু আমাৰ সকলো এৰিয়াৰ জনগণৰ ৰাইজে এই ডেভেলপমেণ্টেল কাম জৰিয়তে বহুত লাভৱান হৈছে। আজি উদাহৰণস্বৰূপে আমাৰ এই নিলিপ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ অন্তৰ্গত এই দলংখন আজি ইমান দীৰ্ঘদিনীয়া প্ৰব্লেম, এই নদী পাৰ হোৱা, পাৰ কৰা এই অঞ্চলৰ ৰাইজসকলে ইমান কষ্ট পাই আছিলে। আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি গভৰ্ণমেণ্ট অহা পিছত আজি honourable prime minister Narendra মোদীজীৰ নেতৃত্ব চৰকাৰ অহা পিছত এই দলঙক কমপ্লিট হৈছে। এই দলং আজি এনে নামৰ সৰু মৰু দলং নহয় যে কালি পৰহি ভাঙি যাব, এনেকুৱা নহয়। এটা ক্লাছ দলং ইয়াত নিৰ্মাণ হৈছে, যোনটো দলঙৰ থ্ৰুদি আজি নিলিপ অঞ্চলৰ ৰাইজে বহুত আনন্দিত হৈছে আৰু ভাল পাই আছে। ঠিক এই ধৰণে বেলেগ বেলেগ স্কিমৰ, বেলেগ বেলেগ ডিপাৰ্টমেণ্ট আণ্ডাৰতো ইয়াত বহুত উন্নয়নমূলক কাম হৈছে। Non malom Hamren ahavar aron re pen harlong kelok quartzite kiphur tihurnut anpin. Thangnat alo avepin ta koson pen lone ninghang alingsi harlong kelok keroi agari Hamren arongsopi patihurnut lake rat atum ketheklong prong abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Arphek ke methang rihongni pen kachotiki ahormu. Bonta nampi namdur ahormu pura Forest Department pen mohol padosi aningkanvang ta kuti kuti medu long. Non Hamren lapen Socheng constituency arlo penang adim along aron re pen harlong kelok kiphur abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat kelang katarlipdun ave pusi Business Association of Hamren abidisar Paul Ingti pen ningjepo. Lasi kacho-e kachosom ahormu along ningke medu ke-endun pulote harlong kelok kiphur thengpi kerot along ta medu kelongdunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen klem nangji pusi alangli pen ningjepo. Nang arni pen arjudun longlo, harlong kelok kiphur pu alam abang. Laso quartzite arlong kiphur pen kopuloma ahokpet a-permission kipiji adim abang hadak ke phurlo phurlo to hadak ke aron ateng pen choklo mene. Setame non ke Hamren akung arei a-permission avepin pen lahei alangtum tax lapen lahei levy, lahei TP challan, lahei kadokave avepin lapen council along pen avepin pen pini arni abangke aning hang alingsi harlong kiphur pen environment, isi a-environment ta kaphalangnolo. Lasi labangthu ke council authority team Karbi Anglong atum ta chelangdun pame nangji pusi nelitum ahin pen choningri ingtung, rat ahin pen son dothulang. Ilitum penang antum West Karbi Anglong anat Socheng punon, Hamren constituency punon, Amreng punon, Amri punon, la inglong kerai kedai an anat abangke arphek kachotiki pensi penang an atum ke cheparenglo. Cheparenglo puvoiphit sitame pini laso arphek aphan tame mohol a-system nangkapadokok pen amat rat atum akesung ta dolo. Lapen laso pen abangke crore crore council atum ta mohol a-system pen ale longdunlo. Lapen inut banghini kachongdat atum ta rengdunlo. Seta penang an amukha lahei harlong kelok non kiphurtap ba thek arphek ke-elo labangke mohol tu nangkoklo. Thik lason thakthaksi thengpi ta mane ne atum abangke lapusi the rot thap rot phru lahai kadokave, forest asor a-knowledge do ahut ta dolo, no ave ahut ta dolo, lahai kadokave tame TP challan ba permission avepin pen pini abangke random laso a-environment laso kaphalangno lason seta me theklonglo. Lasi lahai kadokave ilitum a-resources lapen council atum sitame ahokpet revenue kelongji aphan abangke lahai forest resources amukha abang che-control pame nangji. La arphek arat atum ko-an ne keduk laso kachongdat ba laso keklem kachepaduk apot ansi, tonlol ba laso apotsi forest product lang pu chinichot abangke chokchedetji. Un pulote arphek ahai abangke rat atum aphan pajoiji pulote labangke mohol a-system amatsi kapavedet nangji apor ta nanglelo. Seta laso mohol a-system non anta padobomlang, la dolang pulote akaprek kaprek a-resource tame, council atum abang revenue kelongji aphan abangke isi systematic laso arrangement abangke pado nangji pusi neli ahin pen, choningri ingtung. Socheng Constituency MAC Headsing Rongphar arideng pen Baithalangso Municipal Board angkang kedo Ward 6000 along PMAY-U ahem along-e kesong pon abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpali. Nijang Karbi Anglong 40000 Socheng MAC constituency angkang kedo-an arong kapachingthurji aphan pura Vosik niphai pho arni Baithalangso Municipal Board ahin pen keron pon PMAY-U ahem MAC Headsing Rongphar arideng pen Baithalangso Municipal Board angkang kedo Ward 6000 along PMAY-U ahem alangli rideng pen long-e song pon tanglo. Long-e kesom ajamek along Baithalangso Municipal Board Chairman Chandro Ronghang, BMB asai kam asaiphu atum anparta BJP asong keklem abangphu abangpi lapen rong arat atum chetongdun. Barkupahar Primary Health Center adung Stone Quarry along bomb pen arlong kapanghang asai keklem ajok hospital ahem kanahokdun abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpali. Admission open for 2023 to 2024. Huda Group of Institutions and School of Pharmaceutical Science and Technology, approved by Pharmacy Council of India, New Delhi, and affiliated to SSUHS, Guwahati, Assam. Courses offered: B Pharm 4 years and D Pharm 2 years. Huda Group of Institutions, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam, and School of Pharmaceutical Science and Technology, Kanuamari, Samaguri, Nagaon, Assam. Hostel facilities available for both boys and girls. For admission fees and further details, contact 8638215038 and 9101154640. For more queries given on the screen. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thoji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklong. Parkup Pahar Primary Health Center adung Stone Quarry along bom pen arlong kapanghang asai keklem ajok hospital ahem kanahokdun abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Parkup Anglong Longkoi Lekthe arong along Karbi Anglong Autonomous Council pen Parkup arat aphan Primary Health Center piponlo. Sitame non ke isi kelang ahem along keso kachelangdamji atum lapen doctor, nurse anparta hospital staff atum kedoji aphan phere meme ason dokoklo. Athe Parkup Hospital pen meter 100 an kehelo Nagaon District atum pen stone quarry nangkebikok ajok arnivang ta bomb blasting pen chereju ason do nangkoklo pusi Parkup ahavar arat atum pen than pachini. এইবিলাক যি কাম কৰা শব্দ চাউণ্ড আমাৰ কাৰণে যথেষ্ট ক্ষতিকাৰক। আৰু মানে এই ব্লাষ্টিং হোৱা সময়তো মানে তেনেকে আহি কিছুমান টিন ফুটা ফুটা হৈছে, বৰষুণ আহিলে ভিতৰত পৰে। কাৰণ এতিয়া টিনটো তাত মই দেখুৱাব নোৱাৰোঁ ক'ত ক'ত ফুটা আছে। তেনেকৈ চিলিংবিলাক এই শব্দৰ যিটো মানে তৰংগ ভয়ংকৰ, সেই শব্দও মানে চিলিংবিলাক ভাঙি ভাঙি পৰিছে তাৰ কঁপনিত, ঢেৰেকনিত। গতিকে এনেকুৱা ধৰণৰ অনিষ্ট কিছুমান হৈ আছে। আৰু নিয়াৰেষ্ট একদম কেই মিটাৰ নো এইটো, 50 মিটাৰো নহ'ব নেকি? 50 মিটাৰ নহয়। হে, ইমান নিয়াৰেষ্টত সিহঁতে কেনেকে ব্লাষ্টিং কৰাইছে, কেনেকে কৰাইছে, কি কৰিছে, একো ক'ব নোৱাৰোঁ, এইটো তেওঁলোকেহে জানে আৰু। ঠিক। গতিকে মোৰ উদ্দেশ্য এইটো নহয় যে মই তেওঁলোকক হিংসা কৰিব খোজা নাই, একো নাই। তেওঁলোকে কৰ্ম কৰে কৰক, কিন্তু আমাৰ অনিষ্ট হ'ব নালাগে, মোৰ বিভাগৰ অনিষ্ট হ'ব নালাগে, কাৰণ বহুত হাৰ্ট এণ্ড চ'ল কৰি পেলাই বস্তুটো তৈয়াৰ কৰা হৈছে জনসাধাৰণৰ কাৰণে। সেইটোৱে হৈছে মোৰ জনসাধাৰণৰ স্বাৰ্থ ৰক্ষাটোৱে মোৰ ডাঙৰ স্বাৰ্থ। ইমানটোৱে। আপোনাৰ নামটো? মোৰ নাম শ্ৰী শংকৰ চন্দ্ৰ দাস। অ, ঠিক আছে। মই ইয়াত ফাৰ্মাচিষ্ট কৰোঁ। Okay, okay, thank you, হা। ঠিক আছে। Stone quarry atum aphan school, hospital lapen hithi adung malom ke bom pen arlong panghangri puta chesongdunlo. Sitame lake Nagaon District pu kipu pen majok alam ta arjuje pen bom pen arlong kapanghang ajok thedung akesung asonsi dolo puta havar arat atum pen ningje rinti. Vosik niphai 6 arni Diphu Polytechnic kepathu aklam along Thong Nokbe Club Rongmarjong pen kapadopon Deva Kapatikung angdung kiti mate football final match Athu FC Mentila area lapen Mar Dynamos FC Berila atum angbongsi angdung kiti kepathu kapadopon abirta nangle. Bangso kepathu Thong Nokbe Club Rongmarjong Mentila atum pen Deva Kapatikung mate football match kapathu ponsi kedamtang Aru niphai 16 arni pen pathu pangchengsi Vosik niphai 6 arni anke angdung kiti mate final match padolo. Bangso kepathu along Mar Dynamos FC Berila lapen Athu FC Mentila atum angbongsi chepholo. Bonta Mar Dynamos FC atum kethek muchot ajok 2-1 pen Athu FC atum aphan parem ponlo. Sonsi angdung kiti kapathu amei along Vaisong Tisso pen chari ponsi alohi amen pen kachetongdun RDC meiphu Longkamar Killing, Kongchunbang Moja Sing Tisso, Rong Asar Harsing Tisso, SGB Juna Sing Tisso, RDYC dunmeiphu Amir Bey, Cultural Secretary Sarkiri Tisso, anparta pinnang an kepathu kelangdun atum chetongdun. Athema kepathu sports lover puna delo ta, tela kethe. Ansose nangtum ene keledunji aphan lapen ansose kepathu aklam along sitame keledunji aphan ke thang disciplinary pen thupon mesen aphansi lo. La pusitame mesen pen laso khela along kachun ponpo pu neli ahin pen nangtum aphan ning kethepiklo, lapen ning charongpiklo, lasi nangtum pu ta khela ponnon asan din pen, lasi mo. Non pusitame ako puthot aningkan sitame ilitum ako son nangthak ta khela ako padu pon puna. Lasi neli apor alam do nangtum alam than velo, lasi nangtum alam the pachincholo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.